Happy birthday to you. Son, happy birthday. I wish you all the best. More birthdays to come, more blessing, and happy birthday always. And good care, good health always. Wait lang. Hi, happy birthday, son. Naot, malipayon ka sa imong adlaw mga tawhan. Maabot pa din mo ang tanang mga katuigan nga ang grasya mag-uban kanunay kaninyo. Happy birthday! Tubo lang. To, mga adlaw. Happy birthday. Enjoy your day. More birthdays to come. Good health always. Punta, busog bidiha ang mapuhon. Salamat. Happy birthday. Happy birthday, Noy! Wish you all the best. Happy birthday, yun lang. I love you. Manoy, happy birthday. Sana masaya ka sa kaarawan mo. God bless. Happy birthday. Happy birthday, Noy! Happy birthday. Tanan, unang-una sa laban natong makagagahom. Diin may naghatag ka na tugdugang kusog, kaligon sa matag usa ka nato. Happy birthday. More blessings to come and more candle to blows. Hinaot nga, malipayon lang ka, bisan tuod wala mi. Pero, remember, nga, naarami kanunay, naarapod ka kanunay sa among kasing-kasing. Hindi man ko makaanha diha, kagika naman kog laparay. Nga, asilang dodong na, enjoy lang mo, kay at least, katapok na pagbalik mo diha. Kana lang ga, di na kadaghanon uguan, basta kay, always handsome and healthy. God bless and I love you. Happy birthday, Sir Bro. Ug unta magmalipayong ka sa kanunay sa matag adlaw sa imong pag-alagad sa Ginoo ug manghinaot ko nga safety ka sige sa imong matag adlaw sa paingon sa trabaho ug sa imong mga immediate family. Pasalamaton kaayo tanon na successful labi na si Rakrak ug si Winwin pohon sa maabot ug maging man kamong mag-asawa. Salamat sa Ginoo nga naabot na ninyo sa nahinay ang inyong mga pangandoy. Ug unta Sir Bro, magmalipayong ka sa imong birthday ug ilayo ka sa mga butang na makahatag sa imuha ug dili maayo ug iduol ka sa mga bagay na makahatag pa sa imong kaayuhan. Ug makanta lang ko gamay sa imuha Sir Bro, magmalipayong ka diha kay naaman diha sila puhon bisan wala si mamang, kanta lang ko nimo ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, brother. I love you. Mag-Godspeed. Mag-amping sa kanunay. Okay? Salamat na ako sa trabaho. Bye-bye. Amping. Love you, love you, love you, love you all. Happy birthday, Uncle! I wish you all the best and I hope your day is awesome as you are. God bless! Hi Noy, happy birthday. Hinaot nga naka sa maayong panglawas ug puno sa kalipay sa imong adlaw nga natawhan. More birthdays to come Noy and God bless always. Amping permi. Hello Noy, maayong adlaw mo diha. Noy, happy birthday. Hinaot na magmalipayon ka sa imong adlaw na tawhan. Noy, salamat kayo sa imong pagkamaayong igsuon. Diri ka na ug padayon lang sa imuha maayong pagserbisyo sa pamilya, sa katawhan ug ilabi na Noy sa atong labawong makagagaw. Usbon ako Noy. Salamat ug happy birthday. Bye-bye. God bless. Hello son. Happy birthday. Hinaot nga daghan pang mga katuigan nga moabot sa imuha. O hinaot nga abunda kayo ang imong kalipay karon. O kabunda usab ang moabot nga mga grasya diha kanimo og sa imong pamilya. Amping pirmi, hinaot nga hatagan ka pirmi og maayong panglawas sa atong Panginoon. Ampo lang pirme og amping mo diha kanunay. Happy birthday. God bless. Happy birthday.